Alam. Belajarlah dari alam karena alam bisa memberikan pembelajaran dan keindahan yang tak ternilaikan. Cinta merupakan perwujudan keindahan dari alam semesta. Ketika seseorang sedang jatuh cinta, maka semuanya akan terlihat indah. Menyatu dengan alam, menikmati ketulusan alam dalam berbagi, keindahan dan kesejukan di setiap paginya. Kau dan alam semesta adalah sebuah keindahan yang tak bisa kugapai hanya dengan kata-kata. Keindahan alam merupakan anugerah yang tak terhingga. Maka, kita harus bersyukur pada Yang Maha Kuasa dengan cara menjaganya, merawat, dan melestarikannya. Perjalananmu tidak berarti apa-apa selagi kamu tak memperhatikan sekitarmu. Jika dibandingkan aku, lebih memilih menikmati alam semesta daripada aku harus menikmati keindahan dirimu. Umur hidup kalian tak akan cukup untuk bisa menjelajahi semua keindahan alam Indonesia. Tidak kata yang bisa menafsirkan keindahan alam di atas ketinggian. Tidak pula kata yang bisa menafsirkan keindahan cinta dalam hati. Lukisan alam pagi selalu penuh nuansa keindahan yang tak terlukiskan dengan kata-kata. Alam memberikan pelajaran yang sangat berharga tentang keindahan melalui indahnya pelangi dengan adanya warna yang beraneka ragam. Tuhan, terima kasih atas rahmat-Mu dan atas alam ini. Alam memberikan pelajaran yang sangat berharga tentang keindahan melalui indahnya pelangi dengan adanya warna yang beraneka ragam. Jadikan perbedaan sebagai keindahan, bukan sebagai perdebatan. Karena tidak ada satupun alasan dariku untuk membenci tanah kelahiranku yang tercinta. Sampai ku jelajahi ujung dunia sekalipun, aku takkan melupakan keindahan alam, kekayaan alam, dan keunikan ragam budaya Indonesia. Terima kasih Yang Maha Kuasa, dan terima kasih Indonesia.